Así es, desde la Ratonera Producciones, Bretman. Demonio, Sigo conectado al oráculo, el tiempo ha transcurrido, me siento más esquizofrénico. Tengo un manicomio que me carcome el coco. El demonio posando en mi hombro, sollozándome al oído. Porque no he vuelto a ser el mismo. Que dónde está ese maniático asesino, lleno de odio y de rencor que destrozaba todo. Que le importaba un culo el resto, que extraña ver mi bestia interna ardiendo en fuego. Descuartizando monstruos, partiendo huesos, poniendo los pelos de punta, transmitiendo adrenalina al nervio. El asunto es serio, si no tienes criterio, quítate del maldito sendero. No lo pensaré dos veces pa' parterte el culo. Los miro mal, no los saludo, utilizo el rechazo como escudo. Soy tan explosivo que me he vuelto esquivo. Es mejor así porque no quedaría ni uno vivo. El demonio está bailando conmigo ahora mismo. Me hace transmutar este exorcismo. Pasan los años y no vuelvo a ser el mismo. Ya ni siquiera sé en qué me he convertido. Me miran raro, me siento distinto. Es el desconcertado instinto. Espacio-tiempo provocan en mi estómago un infinito vacío. Viviendo al borde del filo del cuchillo. No puedo cantar algo que nunca he vivido. Me está saliendo hedor de pudrición de soportar tanto dolor. Soy el que los descarrió, la oveja negra del rebaño. Yo no tengo amigos, el diablo no hace aliados. Porque me has tomado, hijo de puta, que no soy de su tonto bando. ¿Cómo explicarlo? Alzo la voz y están todos asustados. Todo esto me provoca asco, esquizofrénico, psycho, salido del tramo. Hijo del diablo, tómalo como quieras tomarlo, que a mí me tienes sin cuidado, ya que soy un monstruo verbalmente hablando. Soy el dios que el demonio ha creado, el caronte del barco navegando a lo profundo. Conexiones con espantos, códigos sagrados, oráculos interceptados, puntos milenarios encontrados, códigos desencriptados, unificación de los 11 planos. El idioma de los dioses en mis manos, comprendes de lo que hablo. Veo auras negras en todo lado. Siento el miedo del progreso, de lo que nunca has logrado. El tiempo se acabó, mi querido y traicionero amigo. Los que no han creído en sí mismos se han quedado en el camino. No han luchado por nada y lo quieren todo. Viven en la pobreza y se creen de oro. No han aprendido del error. Me puedo reír de todos estos culicagados un montón. Cuando entiendas mis conceptos, ya estarás muerto. Bienvenido a la raíz del árbol, del fruto del esfuerzo. El lado oscuro del fracaso susurrándote al oído. Desde que el oráculo renació en mi interior, nada volvió a ser lo mismo. Me alimento del odio que recibo. Pronto correrán del monstruo que han creado. El resultado de todo lo sembrado. A mí no me conoces, no me des la mano, porque ninguno es de mi agrado. Es mejor estar solo que mal acompañado. La Ratonera, Bretman 2020.